Haino hai khungsa Maruti Swift tei khungsa auto malkhungno halak lai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroksni borok. Patimung Teliamura thanani bisingo khopjak South Pulispur amchaini koktwma. Paithago sago dukhu manairokno puila twlangjakha Teliamura bwkhakse sak hamnogo. Aboni yagulo tei khorokdokni sak belaino hamya wngmani bai refer khlai rohorjakha Agartala GB sak hamnogo. Salbrumno kwrwngsa yakhe kwrwngsa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma arimani eba sago dukhu manmani koktwma kasai phaio. Abo hai kheno haino hai TR06E0378 khungsa Maruti Swift malkhung tei TR06A2002 khungsa auto malkhung nahalalai thutai laimani bai sago dukhu mankha khoroksni bororok. Patimung Teliamura thanani bisingo khopjak South Pulispur amchaini koktwma. Abai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno khungni fire engine thangwi sago dukhu manairokno puila twlangjakha Teliamura bwkhakse sak hamnogo, phiyaba tei khorokdok borokni sak belaino hamya wngmani bai borokno refer khlai rohorjakha GB sak hamnogo. সিন্দ্রাই বাজারে একটা মারুতি সুইফট আর একটা অটো গাড়ির মধ্যে সংঘর্ষ হয়েছে। ওইটার মধ্যে অনেকজন লোক, সাতজনের মতো অটোতে যে passenger, including driver, তারা ইনজুর হয়েছে। তো একসাথে তারা সবাই আসলো, আমরা ছয়জনকে আমরা রেফার করতেছি আপাতত। সবারই খুবই সিরিয়াস অবস্থা, ম্যাক্সিমামেরই হেড ইনজুরি আছে, মাথার মধ্যে ইনজুরি আছে, পাটা ভাঙা আছে অনেকের, অনেকের হাত টাত ভাঙা আছে। তো আমরা আমাদের হসপিটালে যত সম্ভব আমরা ফার্স্ট এইড দিয়া স্টেবল কইরা আমরা এখন ওনারারে আস্তে আস্তে রেফার করার ব্যবস্থা করতেছি। আচ্ছা, একজন ছেলে আসলো, এ কি মদমত্ত অবস্থা আছিল? হ্যাঁ, আমি যতটুকু শুনছি আর ওর মুখের থেকে যে গন্ধ পাই, ওর ব্যবহার দেখে আমি বুঝতে পারছি উনি হয়তো ড্রাইভার আসলেন সুইফট গাড়িটার, তো মদমত্ত অবস্থাতে আসলেন। আপনার নাম? আমার নাম ডক্টর সনদ দেববর্মা। আহতদের মধ্যে একজন আছে লালরাম মই রাংখল, 32 বছর। আরেকজনের নাম হয়েছে গিয়া মিথিলা কন্যা জমাতিয়া, কমল মুখার্জি, শানু রূপিণী, মহেশ দেববর্মা, প্রীতম দেববর্মা। এর মধ্যে ড্রাইভার, ওই সুইফট গাড়ির ড্রাইভার কোনটা ছিল? ড্রাইভারের নামটাই হয়েছে গিয়া প্রীতম দেববর্মা, 39 বছর। আর আরেকজন পেশেন্ট রেফার করা হয়েছে, ওনার নাম হয়েছে গিয়া মুনিমালা রাংখল দেববর্মা। Abai kheno sal kwthang kwthang salbrum lahar patimungno nugwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha uanamung. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungno twi kisasa jorani bagwi nukjakha phla kaphla. Teliamurani simi Hermani kokthum, Chini Khorang.